قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. استووا للصلاة تقاربوا تراسوا وتدعوا يرحمني يرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط إن كل وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمائل قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير إن في ذلك نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة مع اللطف والعافية والبركة ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم ارفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والغلاء والبلاء والقحط والحمى والجدب والجور والظلمة وجميع أنواع الفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والزيغ والضلال والزلازل الريح والجهل والبلاء ما ظهر منها وما بطن
وعن المستضعفين والمكروبين والمظلومين من المسلمين وكلهم وصنهم وتولهم ورحمهم وميتهم وفقنا ومتك وترضى بنا في مجد في القضاء واصرف وادفع بعيد وازل عنا وننجر الطاغين والباغين والظالمين والمعتدين والمفسدين علينا والساهرين عاجلا بعفو وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الله أكبر. رب العالمين والحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام منك السلام عليكم السلام فإنا ابن السلام تخلنا برحمتك تعالى وتعالى تبارك من دعيت الجلال والكرم. اللهم ولا رد قضيت ولا ينفع ذا الجد من ذا الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. الحمد لله. اللهم صل وسلم وعلى آل سيدنا محمد. امض منا في سلك آمين. منا في آمين. فلك وتولنا بعيث آمين. موقنا أينما كنا آمين. ورعنا به في سلمانا آمين. حقنا بحق هذه الصلاة آمين. وسجودها وركوعها وخشوعها وخضوعها واجعلنا آمين. عندك من خواص أهلها آمين. وجعلنا سرايا تسليم من سير سجود حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم متحقق بها في نسجد لك في كل نياتنا ومقاصدنا وقولنا وفعلنا وحركاتنا وسكناتنا ونسألك الفرج لأمته وكشف الغمة عن أمته ودفع البلاء عن أمته وجمع شمل أمته ونسألك أن توفقنا لما تحب وأن تجعلنا ممن تحب وأن تبارك في هذا المسجد والقائمين عليه والمسددين إليه وتسير بهم مسار من ارتضيت واصطفيت واجتبيت وتعيد من كل دون حاط بعلمك ونسألك صلاح البلاد والعباد ودفع البلاء والضر والفساد ونسألك الاستقامة على ما تحب نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء اغفر لنا كل شيء واصلح لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء ولا تعذبنا على شيء.
اللهم اهدنا لأحسن الأعمال والأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من في كل حسنة أبدا من خير ما سألك من عبدك نبيك سيدنا محمد ونعوذ بك من شر ما استعاذك من عبدك نبيك سيدنا محمد وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شهيدا نحن له مسلمون. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. لا إله إلا الله الله أكبر. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي. اللهم أجرنا من النار. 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 اللهم أجرنا من النار وأسكننا مع السابقين على فراديس الجنان خالدين من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. وافعل كذلك بوالدينا وذرياتنا وأحبابنا إلى يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. آمين. Tis. Amin. Wireless tadi mana? Wirelessnya tadi mana? الفاتحة في القبول إقبال صلاح الأحوال. الله يغفر ذنوبنا يستر عيوبنا يسر أمورنا اشرح صدورنا تقبل منا صالح الأعمال. Gus Kausar. ولا ينال فضل العلم وبالجملة قبله. ولا ينال فضل العلم. طيب ولا ينال فضل العلم. رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينال فضل العلم إلا بالإخلاص والصدق الله وذكره بالله وذكر الله فيه وعدم الغفلة به عن الله. تمنى أن ذكر أحكام الله من ذكر الله وحذرنا من الغفلة عن الله بالاشتغال بقيل وقال
وكثرة السؤال والمراء والجدال، فإن ذلك إلى الغفلة ثم إلى القسوة ثم موت القلب وشتات البال المؤدي إلى الضلال والقبال، ومن القلب المؤدي إلى التفريط في صالح الأعمال من الفرائض المؤقتة والنوافل المؤكدة وما ذكر معها بالتضييع والإهمال، فإن ذلك يؤدي إلى الدين وعصيان لرب العالمين، وأي خير في علم يؤدي إلى ويدخل في حيز العصيان، فإن من أخل بنوافله المؤكدة دخل عليه النقص فرائضه الواجبة، ومن لا ورد له من الواردات النبوية وحزوب المشايخ الصوفية فلا وارد له، ومن أعرض عن الله وحزوب القرآن ونسي الله أنساه نفسه وجعل قرينه الشيطان وحشر يوم القيامة أعمى وعاش وحيران. وحزب القرآن من الواجبات حق كل قارئ مراعاة حفظه، فإنه سريع الانفلات، ونسية سورة بل آية منه من أعظم السيئات، وهو ديوان الدين وأصل كل نور وهدى وعلم وبيان، فلا يغتر من سمع ما ورد في فضل العلم فاجتهد به وأهمل هذه المهمات والأعمال التي بها كرام القلب وحفظ الإيمان. وأما من في فهمه بلادة فليصرف بقية زمانه إلى الإبادة أو غيرها مما فيه ثواب من نفع المسلمين وخدمة أهل الدين ولو بالاكتساب لما هو واجب أو مندوب من الأسباب. فليغتنم العاقل جوهرة عمره العزيز، فإن الذرة منه رخيصة بألف درة، فمن لم يشغل ساعته بالخير ويصبر نفسه مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه شغلته نفسه بالشر وذهب عمره في البطالة والتواني حتى تهجم عليه المنية وهو في التسويف والأماني، وبالله التوفيق وهو المستعان. بالله التوفيق وهو المستعان. الحمد لله الذي بفضله جمعنا وإياكم في صبيحة هذا اليوم في بيت من بيوته. Alhamdulillah yang mengumpulkan kita dengan anugerah darinya di salah satu rumah-rumahnya. متعرضين لنفحاته. Kita hadir di sini untuk mencari anugerah dan pahala dari Allah. ومتلقين لرحماته. Dan juga untuk mendaraih rahmat dari Allah. وطالبين لرضوانه. Dan mencari keridhaannya. والدخول في دائرة أمانه. Dan kita dapat masuk di dalam lingkaran keimanan. له الحمد والمنة. Untuk Allah Ta'ala segala puji syukur kita. جعل الغدو والرواح إلى المسجد موجبا لنزل أي ضيافة في الجنة. Allah Ta'ala jadikan kedatangan dan berpagi-pagi menuju masjid sebagai penyebab mendapatkannya seseorang di surganya Allah hidangan. بشاهد قول نبيه سيد أهل الفطنة. Sebagaimana disabdakan oleh pemimpin para nabi-nabi, Nabi besar Muhammad SAW, العصمة من كل فتنة. yang mana ucapan beliau adalah penyelamat dari segala macam bentuk fitnah. من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. Beliau bersabda, barang siapa yang pada pagi hari atau pada petang hari berjalan menuju ke masjid, maka Allah Ta'ala jadikan baginya hidangan besok di surga tiap kali dia pergi ke masjid. فيا من جمعتنا في المسجد اجمع قلوبنا على سر السجود لك. Ya Allah, yang Engkau hadirkan kami di dalam masjid, maka padukanlah hati dan sanubari kami untuk mencapai hakikat sujud yang hakiki padamu. وارزقنا صدق الإقبال عليك وكمال القبول منك. Dan anugerahkan kepada kami sir untuk mendekat kepada Allah Ta'ala dan kabul dari Allah.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعلنا خير أمة. Dan kami bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, tiada sekutu baginya yang Maha Esa, yang telah menjadikan kita sebaik-baiknya umat. وبسط لنا بساط النعمة. Dan Allah bentangkan kepada kita bentangan nikmatnya. ونشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله. Dan kami bersaksi bahwasanya kekasih kita, penerang hati kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan utusan dan hamba Allah taala. Al-hadi ilaihi wad-dal alaihi. Sang pembawa hidayat menuju kepada Allah, yang menunjukkan kita kepada Allah. Akramul khalqi alaihi wa a'zamuhum manzilatan ladaihi. Makhluk yang paling mulia di sisi Allah, yang paling agung derajatnya. Khatama bihin nabiyyin. Dengan Nabi Muhammad beliau dijadikan penutup sekalian nabi. Wa ja'alahu sayyidal mursalin. Dan dijadikan sebagai penghulu para rasul. Wa ja'alana haddahu minal umam wa ja'alahu bil fadlil azimi haddana minal anbiya. Allah taala jadikan kita sebagai jatahnya Rasulullah dari sekalian umat, dan Allah taala dengan anugerahnya menjadikan Nabi Muhammad sebagai jatahnya kita, nasib kita dari sekalian nabi-nabi dan rasul. Qala lana man shalla subha fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala fi musalla hatta tatlu'a asy-syams thumma shalla rak'atayn aw arba' insarafa ila baitihi bihajjatin wa umrah tammatin. Beliau Nabi Muhammad bersabda, barang siapa yang salat subuh berjamaah, kemudian duduk di musallanya sampai terbit matahari berzikir kepada Allah, kemudian dia salat 2 rakaat atau 4 rakaat setelah terbit matahari, maka Allah taala anugerahkan kepada orang tersebut pahala haji dan umrah yang sempurna. Wa qala man shalla subha fi jama'atin dhalla fi dhimmatillahi hatta yumsi. Dan juga disebutkan dalam hadis, barang siapa yang salat subuh berjamaah, maka dia dalam perlindungan, jaminan, asuransinya Allah hingga sore hari. Allahumma salli wa sallim ala hadzal 'abd al-mustafa al-mukhtar sayyidina Muhammad. Ya Allah, limpahkan salawat dan salammu kepada hambamu Nabi besar Muhammad, Nabi pilihan. Wa ala alihi wa ahli baitihi al-athhar. Serta tercurahkan terhadap keluarganya dan para ahli baitnya yang suci. Wa ashabihi as-sadiqin al-akhyar. Dan para sahabat-sahabatnya yang memiliki kesungguhan, manusia-manusia terpilih. Wa man walahum wattaba'ahum wa ala manhajihim sar. Dan orang-orang yang membela Nabi Muhammad dan juga berjalan mengikuti jejak Nabi Muhammad. Wa ala alihi wa ala abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin ma'adin al-anwar wal asrar. Dan tercurahkan salawat dan salam tersebut kepada segenap saudara dan leluhur Rasulullah dari kaum nabi-nabi dan para rasul. Wa ala alihim wa sahbihim wa tabi'ihim. Serta tercurah atas segenap keluarga mereka dan sahabat-sahabat dan pengikut mereka. Wa ala al-malaikatil muqarrabin. Dan kepada para malaikat-malaikat al-muqarrabin. Wa ala jami'i ibadika as-salihin. Dan terhadap para hamba Allah as-salihin. Wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Dan tercurahkan atas kita bersama mereka di barisan mereka ya arhamar rahimin. Faqad bayyana sayyiduna al-imam al-arif billah al-habib Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bil Faqih تلميذ الإمام الحداد الذي كان يقول عنه إنه علامة الدنيا ويقول والله ما في الأكوان مثل عبد الرحمن. بين لنا شان هذا الدين وأنه بمجموعه يتوضح في 4 دوائر. الدائرة الأولى دائرة الإسلام والإيمان، والدائرة الثانية دائرة العلم والبيان، والدائرة الثالثة دائرة الإحسان، والدائرة الرابعة دائرة العرفان. Alhamdulillah, kemudian telah disebutkan di dalam kitab ini yang ditulis oleh Imam Allamatud Dunya Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih, yang mana beliau adalah murid kepada Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, yang mana guru beliau Al-Habib Abdullah Al-Haddad menamakan
memberikan julukan Allamatud Dunia kepada sang penulis ini, dan dikatakan, gurunya berkata kepada dia, demi Allah di masa ini di dalam keilmuan tidak ada orang yang memiliki keilmuan sekali bersahabat Al-Imam Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih. Dan sesungguhnya beliau menyebutkan di dalam kitab ini perkara-perkara agama itu yang memiliki 4 lingkaran, yang mana lingkaran yang pertama adalah lingkaran Islam dan iman, lingkaran yang kedua adalah lingkaran ilmu dan bayan, lingkaran ketiga adalah lingkaran ihsan, kemudian lingkaran yang keempat yang adalah lingkaran irfan. Wal muradu bil irfan al ma'rifatul khassa bir rahman. Dan yang dimaksud dengan irfan adalah ma'rifah, pengenalan yang khusus kepada Allah Ta'ala. Wa qad syaraha lana ma'ani ad-dairatul ula wa hadha akhiru ma dzakara fi ad-dairatil thaniyah. Dan telah dijelaskan oleh beliau penjelasan dari lingkaran pertama Islam dan iman, dan yang dibaca barusan adalah penutup daripada bahasan tentang lingkaran yang kedua, ilmu dan bayan. Tahaddatha 'anil ilmi النافع وما يتعلق بالدين منه وهو 5 أنواع: علم الإسلام الذي هو علم الأحكام، وعلم الإيمان الذي يقال علم العقائد، وعلم الإحسان الذي يقال له التصوف، وعلم الفقه وعلم الكتاب، وعلم السنة، وعلم الآلات التي تعين على فهم الكتاب والسنة. Dan dijelaskan di dalam lingkaran ini oleh beliau tentang ilmu-ilmu yang bermanfaat, yang mana ilmu-ilmu yang bermanfaat itu terbagi menjadi 5 bagian. Yang pertama adalah ilmu tentang Islam, yakni tentang hukum-hukum Islam yang terkandung di dalam Islam. Dan yang kedua adalah ilmu tentang iman, yakni maknanya tentang akidah di dalam keyakinan kita dalam agama Islam ini. Dan yang ketiga adalah tentang ihsan atau dikenal ilmu tasawuf. Yang keempat adalah tentang Alkitab dan tentang sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ilmu yang kelima adalah alat untuk mendekatkan kita kepada pemahaman dalam menyelami itu semua. Wa dzakara anna man kana lahu fahmun waqqad yanbaghi an yattasi'a fi hadhihi al-ulum. Dan disebutkan oleh beliau, barang siapa yang memiliki kecerdasan yang kuat, maka silahkan diperkenankan dan dianjurkan oleh beliau untuk mengambil ilmu ini dengan sebenar-benarnya, secara luas. Bisyarat al-ikhlasi fi talabiha liwajhillahil karim. Namun dengan syarat keikhlasan, dia menuntut ilmu itu semata-mata untuk mencari ridha-Nya Allah. Wa مزجها بذكر الرحمن تبارك وتعالى فيذكر الرحمن بها ويذكر الرحمن فيها. Dan juga dicampur ilmu tersebut dengan adonan zikir kepada Allah Ta'ala, hingga dia berzikir kepada Rahman, dan Rahman membanggakan dan menyebut orang tersebut. وعنايته بالعمل بمقتضاها. Dan juga hendaknya dia perhatian tentang perkara mengamalkan ilmu yang sudah dia pelajari. وبذلك قال لنا فيما قرئ الآن ولا ينال فضل العلم إلا بالإخلاص فيه. Karenanya itu barusan dibacakan, kemuliaan ilmu, fadilah ilmu tidak diraih kecuali dengan ikhlas di dalam mencarinya. والإخلاص متأكد خصوصا في علوم الدين. Dan ikhlas itu adalah sesuatu yang pasti, yang absolut, terutama di dalam perkara ilmu agama. وأما علوم الدنيا فمن أخلص فيها وسخرها لخدمة الدين فهو بها يقرب من الله تعالى وينال الثواب، ومن قصد بها تحصيل شيء من الأغراض والمتاع الفاني فلا إثم عليه ما دام يحصل ذلك بطريق حلال. Adapun ilmu dunia, maka barang siapa yang mencarinya dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memberikan manfaat dan kebaikan di tengah-tengah masyarakat, maka dia pun mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun barang siapa yang mencarinya dengan tujuan hal-hal duniawi, maka hal tersebut bukanlah sesuatu yang mengandung dosa.
أما علوم الدين فيجب تنزيه القصد فيها. Namun ilmu agama harus murni diperuntukkan dengan ikhlas semata-mata untuk mencari ridhonya Allah saja. فلا يقصد بها جاها ولا سمعة ولا ظهورا بين الناس. Enggak boleh dicampur untuk mencari kedudukan atau harta atau popularitas di kalangan manusia. ولا تحصيل الأموال ولا الوصول إلى الإمارات. Atau dengan tujuan mencari ilmu agama untuk mendapatkan harta yang banyak atau mendapatkan kekuasaan. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الانحراف في المقاصد عند أخذ علوم الشريعة. Nabi Muhammad telah memberikan peringatan jangan sampai menyeleweng, menyimpang di dalam maksud dan tujuan dan keikhlasannya ketika mencari ilmu syariat. وجاءنا في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم بالسند الحسني لا تطلب العلم لتماروا به السفهاء ولا لتنافسوا به العلماء ولا لتصرفوا به وجوه الناس إليكم فمن فعل ذلك فالنار النار. Beliau mengatakan jangan mencari ilmu dengan tujuan untuk mendebat orang-orang yang bodoh ataupun juga untuk bersaing kepada para ulama, dan barang siapa yang mencari ataupun juga untuk mencari popularitas di kalangan manusia, barang siapa yang melakukan hal yang demikian dengan ilmunya, maka baginya neraka, neraka dan neraka. وقال في الحديث الصحيح الآخر من طلب علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. Dalam hadis yang lain Nabi mengatakan barang siapa yang mencari ilmu agama yang seharusnya dicari karena Allah Ta'ala, tetapi dia mencarinya semata-mata untuk meraih keuntungan duniawi saja, maka orang yang semacam ini tidak akan mencium aromanya surga. فأول ما يلزم فيه الإخلاص لوجه الله. Maka yang paling pertama di dalam menuntut ilmu yang terpenting adalah ikhlas semata-mata karena Allah. قال والصدق به مع الله. Dan kesungguhan bersama Allah Ta'ala, kepada Allah. والصدق إتمامه وإحسانه واستنفاذ الوسع في إقامته على الوجه الأمثل. Dan makna kesungguhan adalah menyempurnakan di dalam pencarian ilmu tersebut dan melaksanakannya dengan metode, dengan cara sebaik-baiknya, dengan semangat yang tinggi. فالمخلص لا رياء له والصادق لا عجب له. Sesungguhnya orang yang ikhlas maka akan ternafikan darinya itu segala bentuk riya. Tapi orang yang memiliki sidq maka akan ternafikan darinya itu adalah ujub, akan ternafikan darinya segala bentuk ujub, takjub kepada amalan dan perbuatan dan keilmuannya sendiri. والرياء أخفى في الأمة من دبيب النمل. Dan sesungguhnya riya lebih sulit untuk terdeteksi di kalangan umat ini daripada langkah kaki seekor semut. والعجب أخفى من الرياء. Dan sifat ujub lebih halus lagi, lebih sulit terdeteksi daripada sifat riya. والوصف الثالث أن يمزج العلم بالذكر. قال وذكره بالله وذكر الله فيه وعدم الغفلة به عن الله. Dan sifat yang ketiga adalah memadukan ilmu tersebut dengan zikir. Dengan dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia menjadi orang yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. ولذا أحب العارفون عندما يذكرون شيئا من مسائل العلم أن يستشهدوا بالقرآن وبالسنة وأن يخلطوا علمهم بذكر الله وذكر الآخرة. Karenanya itu banyak di antara para ulama-ulama ketika mereka menyebutkan sebuah permasalahan di dalam keilmuan, mereka gemar mengambil dalil dari Al-Quran, dari firman Allah, apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran tentang ilmu tersebut, dan juga dari hadisnya Rasulullah SAW, hingga semakin berkah dan berpadu ilmu dengan zikir. وكان من تربية السلف الصالح أنهم إذا أقرأوا الطالب والمريد في شيء من أحكام الفقه جعلوا معه شيئا من أحكام الإحسان الذي هو التصوف. Dan juga kebiasaan para salafus saleh bahwasanya ketika mereka mengajarkan keilmuan tentang fikih kepada penuntut ilmu, maka dijadikan berdampingan dengan permasalahan fikih itu permasalahan yang berkaitan tentang tasawuf atau ihsan bersamanya. وإذا خلص العلم من هذه العوارض فهو من أفضل العبادات وأقربها إلى الرب.
Apabila ilmu selamat daripada jebakan-jebakan yang berbahaya ini dan perangkap-perangkapnya, maka ilmu tersebut akan demikian bermanfaat, akan demikian berkah dan bercahaya. وأن تحول إلى قيل وقال وكثرة جدال وحسد وتطاول على الآخرين ورغبة في الدنيا وما إلى ذلك، فهو إلى الجهل أقرب، وهو من أسباب الوصول إلى العذاب في الآخرة. Dan ketika ilmu tersebut berubah menjadi sekedar celotehan, menjadi sekedar perdebatan, ataupun juga alat untuk mencaci maki dan mencemooh orang lain, atau untuk mencari keuntungan duniawi, maka itu bukan ilmu, lebih dekat kepada kebodohan dan berujung dengan azab dan siksa dari Allah Ta'ala kelak di akhirat. وقد كان يقول الإمام مالك: اطلبوا هذا العلم طلبا لا يضر بالعبادة واطلبوا هذه العبادة طلبا لا يضر بالعلم. Imam Malik mengatakan, carilah ilmu agama ini pencarian yang tidak membahayakan ibadat kalian, dan ambil jatah kalian daripada ibadat ini pencarian yang tidak membahayakan dalam menuntut ilmu. ولهذا ذكر المؤلف عليه رحمة الله علامة عدم الصدق في طلب العلم إهمال النوافل المؤكدة وأنواع الذكر لله تعالى وقراءة القرآن. Karenanya itu muallif, penulis, beliau menyebutkan tanda keabsenan sidik, sifat kesungguhan di dalam menuntut ilmu ini adalah ketika seseorang tidak peduli dengan hal-hal yang sunnah, terutama nawafil yang sangat dianjurkan di dalam ibadat, nggak peduli dengan zikir, dan juga dalam ilmunya itu dia tidak membaca Al-Quran, maka ini adalah menunjukkan dia tidak memiliki sidik kesungguhan dalam mencari ilmu. وقال من أخل بالنوافل المؤكدة دخل عليه النقص في الفرائض الواجبة. Itu dikatakan bahwasanya barang siapa yang menelantarkan daripada nawafil muakkadah, maka berarti kelak dia akan terjadi kebocoran di dalam perbuatan fardunya yang diwajibkan oleh Allah. قال ومن لا ورد له من الواردات النبوية وحزوب المشايخ الصوفية فلا وارد له أي لا فائض عليه وواصل له من حضرة الله من التقريب والتنوير والتعرف والرضوان وما إلى ذلك. Dan juga dikatakan bahwasanya barang siapa yang tidak memiliki wirid dari zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi Muhammad dan juga dari para masyayikh sufiyah, maka orang ini tidak memiliki warid, yakni anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang tercurahkan dengan berkat zikir dan wirid tersebut berupa penerangan hati dan pendekatan kepada Allah taala dan cita rasa di dalam hubungan kepada Allah. وقد كان يقول شيخ مشايخنا الحبيب عبد الله الشاطري لطلاب العلم في رباط تريم: لا يسمى طالب علم من ليس له قيام في الليل ولا محافظة على الضحى والرواتب. Karenanya itu guru dari guru-guru kami dahulu berkata, Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri, barang siapa yang menuntut ilmu tetapi dia tidak bangun malam ataupun juga tidak sholat duha dan witir, maka orang ini tidak pantas menyandang gelar santri. وقد ورد طالب يريد أن يطلب علم الحديث عند الإمام أحمد بن حنبل فبات في بيته وقرب الماء ليتوضأ منه لأجل صلاة الليل، فجاء مع الفجر ووجد الماء في مكانه، فقالوا ألم تقم من الليل؟ قال لا، الآن نتوضأ. قال فاذهب من حيث جئت فإنك لا تصلح لعلم الحديث. Ada seorang pencari ilmu, dia mau nyantri kepada Imam Ahmad bin Hanbal, mau belajar ilmu hadis kepada Imam Ahmad. Kemudian bermalam di rumahnya Imam Ahmad di malam pertama, disediakan air untuk diambil wudhu. Maka begitu azan subuh, Imam Ahmad masuk ke ruangan tersebut, didapati airnya masih penuh. Orang ini baru bangun, dibilang, kamu nggak bangun malam? Dibilang, sekarang saya baru mau wudhu. Itu udah azan subuh. Maka selesai itu semua, Imam Ahmad bilang, kalau begitu kamu pulang lagi, sebab orang semacam kamu yang tidak bangun malam nggak pantas, tidak layak untuk menuntut ilmu hadis ini. وقد وفد بعض الوفود إلى المدينة عند النبي صلى الله عليه وسلم، فكان أيامهم في المدينة يأتي إليهم كل ليلة بعد العشاء.
Dan datang sekelompok rombongan pelancong berkunjung ke Madinah kepada Rasulullah SAW. Mereka datang berziarah di zamannya Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad selalu mengunjungi mereka setiap malam sehabis salat Isya. وفي ليلة تأخر عنهم ثم مر عليهم. Di suatu malam Nabi Muhammad terlambat datangnya, tapi akhirnya sudah larut, beliau Nabi Muhammad masih datang kepada mereka. ثم قال لهم إني لم أتأخر عنكم إلا أني شغلت عن وردي أو حزبي من القرآن فأحببت أن لا آتيكم إلا وقد أكملته. Nabi mengatakan, menginfokan, sesungguhnya aku ketika terlambat datang kepada kalian karena aku sibuk dengan wirid Al-Quran yang aku baca. Aku ingin menyelesaikan wirid Al-Quranku dulu, udah selesai ngajinya baru aku datang kepada kalian. ولهذا قال وحزب القرآن من الواجبات المؤكدة. Karenanya itu dikatakan bahwasanya hizb Al-Quran itu termasuk adalah keharusan dan kewajiban yang sangat dianjurkan. وإن تزين باطن طالب العلم بحفظ القرآن كله فذلك أكمل. Apabila batin seorang santri dihiasi dengan hafalan Al-Quran secara seutuhnya, maka itu lebih sempurna lagi dan lebih baik. فمن حفظ القرآن فقد أدرجت النبوة بين جنبيه غير أنه لا يوحى إليه. Barang siapa yang telah hafal Al-Quran, maka dia telah diberikan singgasana kenabian, akan tetapi tanpa diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. ولا تأكل الأرض جسد حافظ للقرآن غير غال فيه ولا متجاف عنه. Dan orang yang hafal Al-Quran, maka jasadnya tidak akan dimakan oleh bumi, tidak akan lapuk manakala dia menghafal Al-Quran dan juga tidak meninggalkan kajian-kajian Al-Quran tersebut. وإن حفظ كل أو بعض فعليه أن يتفقد ما حفظه لأنه يتفلت من صدور الناس. Apabila dia baru hafal sebagian daripada Al-Quran tersebut, maka dia harus mengulang-ulangnya, jangan sampai hilang, sebab Al-Quran itu hafalannya sangat mudah hilang. وقال ونسيان سورة بل آية من أعظم السيئات. Dan dikatakan melupakan satu surat, bahkan melupakan satu ayat Al-Quran termasuk kejahatan yang paling dahsyat. وقد قال صلى الله عليه وسلم عرضت علي أعمال أمتي فلم أرى ذنبا أعظم من آية أو سورة أوتيها رجل من أمتي فنسيها. Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, disodorkan kepadaku, dilaporkan kepadaku amalan-amalan umatku, maka aku dapati di antara amalan dan kejahatan mereka itu tidak ada kejahatan yang lebih dahsyat, yang lebih jelek daripada ketika salah seorang mereka hafal ayat Al-Quran kemudian dia lupakan ayat atau surat tersebut. وقال عن القرآن هو ديوان الدين وأصل كل نور وهدى وعلم وبيان. Dan disebutkan bahwasanya Al-Quran adalah diwan daripada agama ini dan sumber dari semua hidayat yang diturunkan oleh Allah dan penjelasan. قال سيدنا الإمام الحداد وواظب على درس القرآن. Imam Al-Haddad mengatakan, rutinkan selalu membaca dan tadarus Al-Quran. فإن في تلاوته الإكسير. Sebab di dalam tilawah Al-Quran itu adalah ramuan dan obat. والشرح للصدر. Dan melapangkan, menenangkan, menenteramkan hati. تدبر معانيه ورتله خاشعا. Renungi makna yang terkandung di dalamnya dan bacalah dengan khusyuk. تفوز من الأسرار بالكنز والذخر. Agar engkau berhasil mendapatkan asrar yang terkandung di dalam di balik ayat-ayatnya. وكن راهبا عند الوعيد. Dan ketika kamu membaca ayat yang berisi ancaman dari Allah Ta'ala, maka jadilah kamu membacanya dengan rasa takut. وراغبا إذا ما تلوت الوعد في غاية البشر. Dan saat kamu membaca ayat yang di dalamnya nikmat dan anugerah Allah, engkau membacanya dengan berharap dan obsesi yang besar akan anugerah tersebut. ألا إنه البحر المحيط وغيره من الكتب أنهار تمد من البحر. Ketahuilah bahwasanya Al-Quran adalah samudra yang demikian luas. Adapun kitab-kitab yang lain ibaratnya sungai-sungai yang bercabang daripada samudra tersebut. والذي ليس عنده اتساع في الفهم لأخذ العلم فيأخذ الواجب عليه وما قرب منه ثم يصرف وقته في ما فيه الثواب من أنواع العبادات والسعي في المصالح الناس. Dan dikatakan bahwasanya seseorang yang tidak memiliki kecerdasan yang mumpuni di dalam mencari ilmu, maka silakan gunakan umurnya yang berharga tersebut untuk
pertama mengambil keilmuan yang wajib yang dia pelajari dulu, kemudian sisanya dia gunakan untuk melakukan hal-hal terutama yang bisa memberikan manfaat kepada manusia lain. فإن السعي في مصالح المؤمنين من أعظم ما يقرب إلى رب العالمين. Sebab berupaya di dalam membantu kemaslahatan kaum mukminin itu termasuk adalah salah satu pahala dan proses pendekatan kepada Allah yang sangat tinggi. وكان سيدنا عبد الله بن المبارك عليه رضوان الله تعالى يقول لولا هؤلاء العلماء الدعاء إلى الله ما اتجرت ولا اشتغلت بالتجارة وإنما يتجر من أجل أن ينفق على العلماء. Al-Imam Abdullah bin Mubarak rahimahullah, beliau mengatakan kalau bukan karena mereka, yakni para ulama dan para pendakwah dan para solihin tersebut, niscaya aku tidak akan berbisnis mencari dunia ini. Namun aku berbisnis mencari dunia ini adalah untuk menyantuni mereka, membantu mereka agar mereka fokus di dalam pencarian ilmu dan dakwah mereka. وكان من تلامذته إسماعيل بن إبراهيم والد سيدنا الإمام البخاري. Dan di antara murid Abdullah bin Mubarak adalah Imam Ismail bin Ibrahim bin Bardizbah al-Bukhari yang merupakan ayah dari sahibus sahih hadzal Imam al-Bukhari. وكان من أثر تربيته به يقول محمد بن إسماعيل هذا أرجو أن أخرج من الدنيا ولم يختلط بمال تجارتي درهم من شبهة واحد. Ayah Al-Imam Al-Bukhari, Al-Imam Ismail bin Ibrahim, beliau mengatakan, beliau adalah pebisnis dan dia berkata, saya berharap saya keluar dari dunia ini sedangkan harta yang saya punya tidak tercampur dengan harta yang tidak baik, yang syubhat atau apalagi yang haram yang ada di dunia ini. ويقول صلى الله عليه وسلم لسيدنا أبي هريرة لأن تمشي في حاجة مسلم فتقضيها له خير لك من أن تعتكف في مسجد هذا 10 سنين. Nabi Muhammad berkata kepada Abi Hurairah, sahabat beliau, bahwasanya engkau berjalan berupaya untuk membantu hajat saudaramu, itu lebih besar pahalanya daripada engkau i'tikaf di masjidku ini selama 10 tahun. وقال من جهز غازيا فقد غزا. Dan di dalam hadis, barang siapa yang membiayai, menyiapkan pembiayaan untuk seorang yang mujahid di jalannya Allah, maka dia sama, dia telah seperti berghazwa atau berjihad di jalannya Allah. كذلك الثواب العظيم في كفالة اليتيم. Begitu juga pahala yang besar yang terkandung di dalam menyantuni atau merawat anak yatim. ولا ينقص عن هذا الثواب كفالة طالب علم ترجى نجابته مخلص لوجه الله تعالى أو معلم داع إلى الله على بصيرة. Dan juga termasuk juga yang pahalanya besar adalah bagian daripada itu semua ketika menyantuni seorang santri yang sungguh-sungguh belajar menuntut ilmu agama, mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, atau menyantuni seorang pengajar ilmu agama yang dengan dia menyantuni orang-orang yang semacam ini pahalanya sangat besar di sisi Allah Ta'ala. فيكون له لكل من ساعده فيكون لكل من ساعده مثل أجره فيما يتعلم ويعلم. Maka ketika dia membantu santri, dia dapat pahalanya santri. Ketika dia membantu ustadz, dapat pahalanya ustadz. Yang membantu siapapun juga, dia mendapatkan pahala daripada profesi kebaikan orang tersebut. ثم حث على اغتنام جوهرة العلم العزيز العمر العزيز. Kemudian penulis menganjurkan kepada para pembacanya untuk mengambil kesempatan di dalam menjaga umurnya yang sangat mahal umur itu. وقال أن الذرة من العمر لا تساويها ولا تكون في ثمنها 1000 درة بل هي رخيصة أمام 1000 درة من درر المتاع الفاني. Dan dikatakan bahwasanya setitik atau sedetik daripada umurmu itu lebih mahal, lebih berharga daripada 1000 berlian. Sungguh 1000 berlian itu terlalu murah dibandingkan sedetik daripada hidup kita. وكان الإمام طاهر بن حسين وأخوه الإمام عبد الله بن حسين أيام طلبهما العلم يقول له لا نحب أن نضيع أوقاتنا إني أرى وقت الأكل يضيع على يأكل الثاني والأول يقرأ حتى لا يفوتنا هذا الوقت وقت تناولنا الطعام عن طلب العلم. Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir dan juga kakak beliau Al-Habib Tahir bin Husain bin Tahir, saat mereka menuntut ilmu, belajar ilmu agama, mereka itu mendapati sebuah kendala.
kendala mereka adalah kita nuntut ilmu dan kita perlu makan. Namun kalau kita makan, sungguh kita rugi besar, waktu kita hilang begitu saja. Lantas apa solusinya? Solusinya adalah gini, yang satu makan, saat dia makan, salah satu dari kita membacakan daripada kitab-kitab ilmu murojaah di hadapan dia. Jadi sambil makan dia dapat murojaah, dan ketika dia sudah selesai gantian, yang tadi baca makan, yang tadi makan membaca, sehingga tidak kehilangan momen-momen berharga dalam mencari ilmu tersebut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam laysa yatahassaru ahlul jannati fil jannati ala syai' illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha fiha. Dan Nabi Muhammad SAW beliau menyatakan bahwasanya penghuni surga tidak menyesal masuk surga kecuali penyesalan mereka terhadap berlalunya satu saat mereka lalui di dunia ini tanpa berzikir kepada Allah di dalamnya. Baca setelahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام العالم علامة وجيه الدين عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد والفقي في كتابه فتح البصائر الإخوان إلى أن قال: الدائرة الثالثة في طريق الإحسان وهو السير من الظاهر إلى الباطن ومن العلم والبرهان إلى الذوق والوجدان. فإن العبد إذا تمكن في الإسلام والإيمان فإن العبد إذا تمكن في الإسلام والإيمان وأخذ طرفا صالحا من العلوم الشرعية الواردة في السنة والقرآن فاتسع علمه وانفتح فهمه وانشرح صدره، عرف نفسه فعرف ربه وطلب رضاه وقربه، فإنه يشهد عجزه وذله وشدة افتقاره وجهله، فإنه كغيره من الأكوان خلق من الأدم وراجع إلى عدم في غاية الاحتياج والاضطرار، ليس له استقلال بقدرة ولا اختيار ولا وجود ولا بقاء ولا فضل ولا وجود إلا بواجب الوجود في جميع الشان، فإن وجوده ودوامه وكل كمال فيه وفعل وانفعال حتى قعوده وقيامه من فضل الله وإنعامه، فيعرف نعمة الله عليه وأن المنة لله سبحانه إذ وفقه لشكره وذكره في كل طاعته وإحسانه، فلا يطلب جزاء فيها ولا ينظر إليها، يخاف من وجودها مع قلة التكسير في شكرها وما شرها إلا بالاعتراف وشهود المنة فيها. فإذا عرف ربه بذلك خافه ورجاه ولهج بذكره ودام على اجتناب نهيه وامتثال أمره وطلب قربه، وغلبت عليه الإنابة إليه ومزيد حبه، فتمكن في ذلك واستقر له بالذوق والوجدان حتى يعبد الله كأنه يراه ويشهد معناه فيما عناه ورعاه، ويعترف بمنة الله عليه في طاعته وذكره، ويعترف بعجزه عن أداء حقه وسكره، فيفر إلى الله من جميع الأكوان ويبرأ إلى الله من التأويل على طاعة أو إسيان، ويذوق لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا يزال يترقى في منازل الصبر والشكر والإنابة، ويقرأ من مناهل الرضا والتسليم والتوكل والمحبة، فيرد جميع أمره إلى الله ويوليه جميع ما ولاه من أمور آخرته وأولاه، فيتولاه ولا يزال مسافرا في الله فارا إليه فيه به مستهترا بذكره ذاهبا فيه حتى يفنى عن نفسه وعن ذكره ويستغرق في الله فلا يشعر بغيره، بل ربما نطق بلسان الحق لاستغراقه فيه فقال أنا الحق، وربما أنكر نفسه وتعينه في الخلق وهو معذور لغلبة سلطان الحقيقة عليه، وهو يتردد بين صحبه وسكنه وجمعه وفرقه ووجده وغيبته وحضوره حتى يتحقق له الوجود وتظهر عليه خلعة الجود ويسخ قربه ويتدخ حبه، فيكون الله سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبتش بها ورجله التي يمشي بها، وإن استعاذ به أعاده وإن سله أعطاه، فإن ذلك تستيء عليه أنوار الحقيقة
ويذوقوا جنا معاني الوحي والنبوة في معاني القرب والولاية والفتوة، فيشهد حقائق التنزيل على التفصيل، ويعرف معارف التفريق والتعسيل، ويفهم بالله عن الله كل مشكلة، ويتضح له بنور الله حل كل معضلة، وذلك ثمرة التقوى واليقين وصحبة أهل الله المتقين. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، أي من كل مشكل ومعضل، ويرزقه علما وفهما من حيث لا يحتسب. وقال أيضا: واتقوا الله ويعلمكم الله، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. الآية. وبالله التوفيق. وبالله التوفيق. هذه الدائرة الثالثة، دائرة الإحسان أوصلنا الله إليها. Dan inilah lingkaran yang ketiga adalah lingkaran al-ihsan. Semoga Allah Ta'ala mencapaikan kita ke dalam lingkaran tersebut. يصل إليها من قام بحق الإسلام والإيمان على وجهه. Yang sampai ke fase tersebut adalah orang yang menjalankan keislaman dan keimanan dengan sebenar-benarnya. وأخذ النصيب من العلم الذي يتعمق به في إدراك معنى الإسلام والإيمان والتحقق بهما. Dan juga mengambil bagian yang besar daripada keilmuan yang dengan keilmuan tersebut dia dapat mencapai hakikat Islam dan iman. ومن مظاهر التحقق بحقائق الإسلام ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Di antara syiar orang yang telah mencapai hakikat daripada keislaman, sabda Nabi Muhammad yang mengisyaratkan muslim yang sejati adalah yang membuat muslimin lain selamat dari gangguan mulut dan tangannya. فكيف يتطلب الوصول إلى مقام الإحسان من لم يسلم المسلمون من لسانه ويده لمدة سنة واحدة، بل لمدة شهر واحد، بل أقل من ذلك، والعياذ بالله تبارك وتعالى. فهو لم يتحقق بالإسلام، فكيف بالإيمان، فكيف بالوصول بهما إلى مرتبة الإحسان. Bagaimana seseorang berangan-angan bisa mencapai dari fase atau lingkaran al-ihsan, sedangkan Islamnya saja masih belum beres, sedangkan dia tidak ada muslim yang selamat dari mulutnya dia. Artinya berlalu 1 tahun dalam keadaan pasti mengganggu orang Islam dengan mulutnya atau tangannya, bahkan 1 bulan pun juga dia tidak berhasil menjaga mulutnya terhadap muslim lain. Manakala orang tersebut di dalam keislamannya masih belum beres, masih belum tuntas pencapaiannya, maka bagaimana dia akan sampai ke derajat iman yang hakiki, apalagi derajat ihsan yang sebenarnya. Allahumma haqiqna bihaqaiq al-Islam wal iman. Semoga Allah Ta'ala memberikan kepada kita hakikat keislaman dan keimanan. Wa fi madahir haqiqatil iman qala sallallahu alaihi wasallam wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim wa a'radihim. Dan di dalam lambang hakikat keimanan sabda Nabi Muhammad, mukmin yang sejati adalah yang membuat manusia lain merasa aman terhadap harta mereka, kehormatan mereka dan darah mereka. وجاء في بيان حقيقة الإيمان عدد من الآيات والأحاديث. Dan juga dijelaskan yang menunjukkan daripada hakikat iman yang dijelaskan oleh Al-Quran dan hadis. مثل قوله تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Di antaranya firman Allah Ta'ala, sesungguhnya orang yang beriman adalah orang yang ketika disebutkan, diingatkan nama Allah, maka hatinya menjadi takut saat itu juga kepada Allah. تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Dan ciri keimanan apabila dibacakan ayat-ayat Allah di hadapannya, maka bertambah saat itu juga keimanannya. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Dan sifat mereka bertawakal kepada Tuhan mereka. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Mereka adalah orang-orang yang mendirikan salat وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ dan يُنْفِقُونَ. menginfakkan sebagian dari apa yang dirizkikan oleh Allah baginya. أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا. Mereka itulah orang beriman yang hakiki yang sebenarnya. مثل قوله سبحانه وتعالى إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا.
Dan juga termasuk firman Allah Ta'ala yang berbunyi apa? Sesungguhnya yang beriman dengan ayat kami adalah orang-orang yang ketika diingatkan akan ayat tersebut segera dia bersujud kepada وسبحوا Allah بحمد ربهم dan bertasbih kepada Allah Ta'ala, وهم لا يستكبرون dan mereka tidak menyombongkan diri. تتجافى جنوبهم عن المضاجع Sifat mereka, tubuh mereka jauh daripada ranjang. يدعون ربهم خوفا وطمعا Kebiasaan mereka selalu berdoa kepada Allah, berdoa dengan rasa harapan dan rasa takut. ومما رزقناهم ينفقون Dan mereka menginfakkan apa yang mereka dapat dari فلا rezekinya تعلم Allah. نفس ما أخفي لهم من قرة أعين Sungguh tidak ada satu jiwa pun yang mengetahui anugerah yang Allah Ta'ala sembunyikan baginya kelak di akhirat. ومثل قوله تعالى Dan termasuk juga tanda keimanan itu adalah إنما firman المؤمنون Allah. الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya kemudian mereka tidak meragukan apapun. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله Kemudian mereka berjihad dengan harta mereka dan dengan jiwa mereka di jalan ya Allah. أولئك هم الصادقون. Mereka itulah orang-orang yang memiliki kesungguhan, memiliki sidik kepada Allah. اللهم حققنا بحقائق الإيمان. Ya Allah, berikanlah kepada kami hakikat iman. قال إذا تحقق بحقيقة الإسلام والإيمان بواسطة هذا العلم والبيان انفتح فهمه وانشرح صدره. Apabila seseorang telah mencapai hakikat Islam dan hakikat iman melalui media ilmu dan penjelasan ini, maka hatinya itu akan menjadi lapang dan tentram dan damai. فيشهد شهود تحقق وذوق عجزه وذله وشدة افتقاره وجهله. Maka dia akan menyaksikan, bukan cuma sekedar klaim kesaksian, akan tetapi dengan cita rasanya dia menyaksikan bahwasanya dia adalah seorang hamba yang lemah, hamba yang penuh kekurangan, hamba yang miskin di hadapan Allah Ta'ala. لأن الإسلام والإيمان مع هذا العلم يوقف على هذه الحقائق. Sebab Islam dan iman diiringi dengan keilmuan ini, itu akan membuat dia sampai kepada hakikat-hakikat ini. فإنه عدم في الأصل وقابل للعدم في أي وقت. Sebab sesungguhnya itu semua pada asalnya adalah ketiadaan, dan kalaupun ada saat ini maka bisa saja di suatu saat itu menjadi tiada dan dicabut oleh Allah لا Ta'ala. يستقل بقدرة ولا اختيار. Maka orang tersebut tidak independen dengan kudrat yang dia punya, menganggap ini adalah kemampuan dan kebisaan dan kehebatan saya. ولا بوصف من الأوصاف ولا بفعل من الأفعال. Di dalam apa yang dia lakukan, di dalam sifat yang dia miliki, dia tidak mengklaim ini milik saya, kebisaan saya. فكل ذلك إنما هو فعل الله وخلقه فيه. Semua kebaikan yang dia punya itu adalah perbuatan Allah dan ciptaan Allah yang Allah Ta'ala pinjamkan kepada dia. والله خلقكم وما تعملون. Sungguh Allah yang menciptakan kalian, dan amalan-amalan kalian pun juga ciptaannya Allah. وكل وصف حسن أو فعل وانفعال فيه حتى قعوده وقيامه من فضل الله. Dan semua perbuatan yang baik, bahkan sampai berdirinya dia, duduknya dia, itu adalah perbuatan dan ciptaannya Allah. فيخضع لجلال الله وينكسر قلبه من أجل الله. Maka orang yang semacam ini akan semakin tunduk kepada Allah dan hatinya renyuh dan luluh ketika dia mengingat kepada Allah Ta'ala. ويأخذ في الشكر والحمد ويوقن بالتقصير. Dan dia akan banyak bersyukur kepada Allah Ta'ala dan memuji kepada Allah dan menyaksikan kekurangan pada dirinya sendiri. حينئذ يثبت الخوف في قلبه والرجاء. Dan di momen itulah rasa takut dan berharap kepada Allah itu makin meresap dalam diri dan jiwa orang itu. ويكثر ذكر الله حتى لا يصبر عن ذكر ربه. Dan dia akan banyak berzikir kepada Allah hingga dia nggak bisa menahan diri untuk tidak berzikir, harus selalu berzikir. فيقوم بالعبادة كأنه يرى المعبود جل جلاله. Maka dia melaksanakan tugas beribadat dengan demikian hausnya, seolah-olah dia menyaksikan sang pencipta subhanahu wa ta'ala yang dia sembah. ولا يزال مقبلا معترفا بمنة الله عليه. Dan senantiasa dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga beriktiraf akan kekurangannya di hadapan Allah. ويعترف أنه عاجز عن القيام بحق الله. Dia beriktiraf kalau dia adalah lemah di dalam menjalankan haknya Allah Ta'ala. فلا يجد إلا أن يفر إلى الله من نفسه ومن الأكوان كلها. Maka tidak ada yang dia miliki kecuali, tidak ada hal yang bisa dia lakukan kecuali kabur menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, kabur daripada alam semesta menuju kepada Allah.
وحينئذ تصح منه الإجابة للنداء من الله الذي حمله النبي محمد إلينا ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. Dan di momen itulah maka ini adalah orang ini telah mencapai sebuah ijabah, menjawab panggilan Allah dan perintah Allah yang dilantunkan oleh Nabi Muhammad dalam ayat Al-Quran yang diwahyukan oleh Allah kepada beliau, fafirru ilallah, kaburlah kalian menuju kepada Allah. فهو يزداد من العلم والنور ويزداد من الاجتهاد في العبادات ولا يعول على شيء من ذلك لأنه يرى المنة فيه لله تبارك وتعالى ويخاف أن يرد عليه بأي خفي من الشوائب. Dan orang yang semacam ini dia senantiasa bertambah keilmuannya, bertambah cahaya di dalam batinnya, dan ketika bertambah itu semua dia menyaksikan kalau itu bukan dengan usahanya tetapi semata-mata anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, sebab dia meyakini bahwasanya ini anugerah Allah sewaktu-waktu dapat dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala apabila Allah ingin mencabutnya. حينئذ يطلع على كنز من كنوز الجنة قال عنه نبينا لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز البر أي الجنة. Dan di momen itulah dia akan bisa membuka peti harta karun yang ada di surga. Apa peti harta karun surga? Adalah hakikat dari ucapan la haula wala quwwata illa billah. وعند ذلك أيضا يستطيع أن يدرك ويذوق قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد ألا كل شيء ما خلا الله باطل. Dan di saat itu dia akan sampai dan bisa mencicipi ucapan Nabi Muhammad yang hakikatnya terkandung di dalam ucapan Rasulullah SAW. Kalimat syair yang paling benar adalah ucapannya Labid yang berkata, ketahuilah segala sesuatu selain Allah adalah batil dan sia-sia dan sirna. وصاحب هذه الأحوال والأذواق والصفات لا يزال يترقى في منازل الصبر والشكر درجة بعد درجة. Dan orang yang memiliki cita rasa dan keadaan semacam ini dan juga memiliki sifat yang semacam ini senantiasa dia menapaki jenjang-jenjang pengenalan kepada Allah melalui kesabaran dan kesyukuran. ويزداد من الرضا عن الله والرضا من الله بحسن تسليمه وتوكله ومحبته. Dan orang ini akan semakin bertambah keridhaan, ridha kepada apapun yang diatur oleh Allah baginya, dan juga dia akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. فجميع ما ولاه الله تعالى وأولاه وأعطاه يوليه ربه ويفوضه إلى خالقه. Dan segala apapun yang Allah Ta'ala pinjamkan kepada dia dan Allah Ta'ala lapangkan baginya dan Allah Ta'ala jadikan itu sebagai profesinya, dia kembalikan kepada Allah Jalla Jalaluh semuanya. وهذا في الدائرة الأولى وفي الدائرة الثانية وأول هذه الدائرة كان سائرا إلى الله وهو الآن يصير سائرا في الله. Dan di derajat yang pertama dan di derajat yang kedua dan di permulaan derajat yang ketiga ini dia adalah seorang pejalan, seorang traveler yang melakukan perjalanan menuju kepada Allah tadinya. Maka dengan momen ini dia akan berjalan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. قال ولا يزال مسافرا في الله فارا إليه فيه به. Maka dia akan senantiasa di momen ini dalam perjalanannya telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dan terus berjalan walaupun dia sudah sampai kepada Allah. ويحصل ما يسميه العارفون الفناء في الله. Dan akan sampai kepada sebuah kedudukan yang dikatakan oleh kaum arifin, itu kedudukan fana kepada Allah taala. فربما يخرج عن الشعور بأي شيء سوى عظمة الله. Hingga dia tidak terkadang dia kehilangan perasaan kepada apa-apa selain Allah Subhanahu wa taala. ويتولاه ربه فيصير صاحب عبودية تولتها ربوبية. Maka orang tersebut akan dibina oleh Allah Subhanahu wa taala hingga dia mencapai hakikat pengabdian dari Allah Subhanahu wa taala dengan bimbingan rububiyah dari Allah. حينئذ تسطع عليه أنوار الحقيقة. Dan di saat itulah akan nampak
bagi orang tersebut cahaya, kilatan cahaya hakikat. وكل ما كان مجمل في معاني العبادة وما يؤمن به وأسرار الوحي والتنزيل يتفصل له تفصيلا. Dan segala sesuatu yang tadinya sifatnya global dari asrar ibadat itu akan terbuka secara mendetail, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jelas di dalam hati orang itu. ومن يتق الله يجعله مخرجا من كل مشكل ومعضل. Di dalam Al-Quran, barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah taala bakal memberikan bagi orang tersebut solusi dari segala sesuatu yang sulit, yang rumit. ويرزقه علم وفهم ومعرفة وإدراك من حيث لا يحتسب. Dia akan diberikan ilmu, diberikan ma'rifah, diberikan pencapaian sebuah pemahaman yang tidak diduga-duga. واتقوا الله ويعلمكم الله. Takwalah kalian kepada Allah, Allah akan mengajarkan kalian. وإن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Apabila kalian bertakwa kepada Allah, Allah akan menjadikan kepada kalian cahaya di dalam hati yang bisa membedakan terhadap hal-hal tersebut. نورا يشرق في القلب تفرق به بين الحق والباطل والهدى والضلال والخير والشر والصلاح والفساد والنفع والضر وما إلى ذلك. Furqan itu adalah cahaya yang Allah Ta'ala letakkan di dalam hati kekasihnya. Dengan cahaya tersebut dia bisa membedakan antara hidayat dan kesesatan, antara kebaikan dan keburukan, antara yang manfaat ataupun madarat, dan begitulah seterusnya. بعد هذا كله يتهيأ لما يسمى بالمعرفة الخاصة، العرفان، المعرفة الخاصة بالله جل جلاله. Dan apabila dia telah mencapai pencapaian ini, maka dia bersiap untuk sebuah fase yang berikutnya, pengenalan yang lebih khusus lagi kepada Allah, atau dikenal dengan fase irfan. فينتقل إلى الدائرة الرابعة، وقد سبق قوله أن هذه الرابعة آخرة لما قبلها ولكنها أولى لما بعدها. Dan dia akan sampai kepada fase yang keempat. Fase yang keempat ini adalah fase yang terakhir apabila dinisbatkan kepada fase-fase dan lingkaran-lingkaran yang sebelumnya. Namun fase yang keempat ini juga adalah langkah yang pertama kalau dinisbatkan kepada derajat yang setelahnya lagi. اللهم وفر حظنا من الدين. Semoga Allah Ta'ala anugerahkan kita anugerah yang luas daripada agama ini, وزدنا من الدين. dan tambahkan agama kami ini, وحققنا بحقائق dan الدين. berikan kepada kami hakikat dari hakikat ولا agama. تحرمنا خير ما عندك لشر ما Jangan engkau عندنا. haramkan kebaikan yang ada di sisimu akibat kejahatan yang ada pada kami. كما أنعمت علينا بالإسلام فزدنا منه. Sebagaimana engkau anugerahkan kepada kami nikmat Islam, maka tambahkan nikmat كما itu. أنعمت علينا بالإيمان فزدنا منه. Dan engkau berikan kepada kami nikmat iman, tambahkan nikmat ini كما kepada أنعمت kami. علينا بالعافية فزدنا Engkau منها. berikan kepada kami nikmat afiat, maka tambahkan nikmat ini. وكما أنعمت علينا بالعمر فبارك لنا فيه. Sebagaimana engkau berikan kepada kami nikmat umur, maka berikan keberkahan dalam umur kami. واجتماعنا وإياكم هذا من بركة العمر. Dan perjumpaan kita bersama kalian saat ini adalah berkahnya dari umur kita. ولكن تتحقق البركة بأن يشرق في قلب كل واحد منا نور لا يزال يزداد إلى الوفاة وما بعد الوفاة. Akan tetapi kita follow up keberkahan tersebut adalah dengan diberikan nur di dalam hati kita, dan nur yang kita dapat itu terus bertambah sampai kita meninggal dunia, bahkan makin terang lagi setelah kita meninggal. يا نور السماوات والأرض يا نور النور يا منور نور قلوبنا. Wahai Allah, cahaya langit dan bumi, wahai Allah yang memberikan cahaya kepada hambanya, terangilah hati kami. بعدك اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله رحمة واسعة وأفاض علينا من بركاته. الدائرة الرابعة وهي مطالعة الحقائق والوقوف على الحد والمطلع في جميع الرقائق والدقائق، وذلك ثمرة الطريق وزبدة التحقيق. فإن الموفق إذا تمسك بالواردات القرآنية والسنة المحمدية على الطريقة الإحسانية وساعدته العناية الربانية حتى تمكن في الشهود ورأى سريان الجود بالحقيقة في مسالك الوجود والخليقة، فرأى الحق حقا واستمع وعرف الصواب من الخطأ فاتبع، فاتضحت بنور الحق طريقته واعتدلت بميزان العدل خليقته وصفت بصفوة اليقين حقيقته،
فأشرقت له النورانية الشاملة وظهرت به الإنسانية الكاملة، فسره مع الله تعالى في قدس اللاهوت، وقلبه مع الملأ الأعلى في أعلى الملكوت، وجسده في عباد الله مع أهل الله في علم الناسوت، فهو يعبد الله بجميع عبادات المخلوقات، فهو في ذكره مع الكروبين، وفي تسبيحه وفكره مع الملائكة المقربين، وفي تسبيحه وفكره مع الملائكة المقربين، وفي عمله وشكره مع عباد الله الصالحين. فقد ذكر بتسبيحة المخلوقات، واستقام قانتا مع الكائنات، وركع وسجد في تقلباته مع الساجدات، فنفسه بالهدى مطمئنة باليقين، وشهوته الطبيعية والغضبية والسبوعية منقادة له للدين، وأسلم شيطانه فصار له على الحق كالمعين، فهو بعين عناية الله ملحوظ، وبزين رعايته محفوظ. كلما زادت نعمة الله تعالى عليه بتوفيقه لطاعته وذكره ومعرفة جلالته وعظمته وعلو جبروته وقهره، عرف قصوره وتقصيره في شكره، واعترف بعجزه وفقره وتلاشي أمره، فهو يستغفر الله في يومه أكثر من 100 مرة، ويخاف الله أعظم من خوف العصاة لما عرف الله وأمره، فخوفه واستكانته لجلال الجبار أعظم من خوفه من النكال ومن عذاب النار، فإن النار من جملة خلقه وجنوده المسخرين في وجوده، وهو أعلم بما عنده مما هو أعظم، وما يعلم جنود ربك إلا هو، ويخلق ما لا تعلمون، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. قل فلله الحجة البالغة وله المثل الأعلى وفوق كل ذي علم عليم. فلا يزال هذا العبد الموفق بين خوف الابتلاء والمحنة ورجاء القرب والصلة الآن وفي الجنة، تارة يكبده الجلال وتارة يبسطه الجمال. شاهد الفقر في جميع الخصال، شاهد الفقر في جميع الخصال، مشاهدا للفضل والمنة على كل حال. علومه علوم القرآن والسنة، فهو يترفل في فنونها ويتوغل في بطونها، ويبتهج بأنوارها وينتهج في أسرارها، ويقرئ من شراب عيونها، ويغوص على جوارها ومكنونها، لا يحجبه شهود الحقيقة عن شواهد الشريعة ومشاهدة الخليقة. فالأعمال الصالحة عنده هدية الله إليه ومنة منه عليه، منحها إياه ليقبل بها إليه، وفتحها له ليفتح بها عليه، فهي باب الله الذي لا مدخل إليه إلا منه، ولا مسلك إلا فيه وعنه، فهو عامل على القرب والتعريف، قائم بواجب الشريعة مؤتكدا وإن سقطت عنه الكلفة بقاء التكليف، يخاف الوقوع في المعصية والبعد، وإن صح له القرب والوصلة والتأليف، فهو عبد الله الجامع ومظهر سره اللامع، الداعي إليه فيه على بصيرة، والممد لخلقه به عن في كل سيرة وسريرة. فإن أظهره ظهر بفضله، ووصل نعمته ورحمته لمن خصه بوصله على حسب ما قسم على يديه من السعادة. وأوصل نعمته ورحمته لمن خصه بوصله على حسب ما قسم على يديه من السعادة، وقدره له من التلقيه والولادة. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. جل جلاله وتعالى في علاه. هذه الدائرة الرابعة العظيمة الشان، دائرة المعرفة الخاصة. Dan ini adalah fase yang keempat atau lingkaran yang keempat,
yang demikian agung, yang demikian luhur. Ini adalah fase ma'rifah yang khusus kepada Allah Ta'ala. يطالع فيها الحقائق Dengannya dia mengungkap segala bentuk hakikat. ويقف على الحد وهو التعريف والغاية لكل شيء، والمطلع وهو ما فوق ذلك شيء مما يطلع عليه من ورائه. Maka dia akan sampai kepada sebuah had, yakni ataupun ta'rif dari segala sesuatu. Dia akan sampai kepada hal tersebut dan mengetahui ta'rif dari segala sesuatu, dan juga sampai kepada muttala, apa yang ada di balik daripada ta'rif tersebut. كما أن الإنسان عندما تخرج روحه من هذا الجسد ويخرج من الدنيا يكون أمامه مطلعين عظيمين. المطلع الأول ما تقابله به الملائكة الذين كان لا يراهم فصار يراهم ويبشرونه إما بالجنة وإما بالنار. Sebagaimana seorang manusia manakala dia meninggal dunia, dia akan mengalami sebuah muttala, penampakan yang besar, dua penampakan yang besar. Yang pertama, dia akan menyaksikan penampakan para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, yang mana dahulu dia tidak sampai kepada penampakan tersebut. والثاني عند بعثه من قبل خروجه وحشره ونشره من قبره وما يطالع به من أحوال القيامة والوقوف بين يدي الله. Dan juga kelahiran yang kedua atau penampakan yang kedua itu adalah ketika dia dibangkit dari kuburannya, maka akan nampak di hadapannya itu segala perkara-perkara yang dulu dia imani dari perkara-perkara akhirat. كما يقال له هول المطلع. Dan yang disebutkan itu adalah sebuah ketakutan ataupun teror yang menakutkan di hari kiamat tersebut yang ternampak di hadapannya. والمراد بالمطلع هنا ما يرتقي ويرتفع إليه هذا الموفق ويطالع به من الدرجات التي هي فوق الدرجة التي تحقق بها. Dan yang dimaksud dengan muttala ini adalah bagaikan sebuah bukit, sebuah tanjakan. Ketika orang yang diberikan taufik dia sampai kepada bukit dan tanjakan tersebut, dia akan menyaksikan apa yang ada di balik bukit tersebut dari hal-hal yang belum pernah dia lihat sebelumnya. بهذا الحال يشرف على الكمال الإنساني أي مرتبة الكمال الإنسانية. Dan dengan keadaan ini dia akan bisa melihat kesempurnaan insaniyah yang dianugerahkan oleh Allah Ta'ala. فإن نفس الإنسان تبدأ أمارة. Sebab nafsu manusia itu diawali pertamanya itu adalah nafsu yang selalu memerintahkan dengan keburukan. فإن جاهدها وزكاها تحولت إلى لوامة. Apabila dia berjuang di dalam prosesnya tersebut, maka nafsu itu akan menjadi lebih baik, menjadi nafsu yang lawamah, selalu mengintrospeksi dan menyalahkan dirinya sendiri. فإن واصل تزكيتها انتقلت إلى ملهمة. Dan apabila dia terus melanjutkan di dalam pensucian hatinya, dia sampai kepada derajat nafsu yang diilhamkan oleh Allah. فإن دام على ترقيتها تحولت إلى مطمئنة. Dan apabila terus dia giat mensucikan batinnya sampai kepada derajat nafsu yang merasa tentram dan damai dengan Allah. فإذا قام برعايتها وترقيتها تحولت إلى راضية. Dan apabila dia lanjutkan di dalam proses pembinaan dirinya, maka nafsunya itu akan menjadi nafsu yang ridha kepada Allah. لم ينقطع عن متابعتها في الرقي تحولت إلى مرضية. Dan apabila dia tidak stop sampai di situ, tetap dia ingin menapaki jenjang-jenjang pengenalan kepada Allah, maka nafsunya itu akan menjadi nafsu yang diridhai oleh Allah Ta'ala. فإن رعى الحق في هذا المقام للنفس المرضية صارت النفس الكاملة ونال كمالا إنسانيا. Dan apabila dia menyaksikan al-haq di magam ini, maka nafsunya itu akan menjadi nafsu yang sempurna. ما علامة هذا الكمال الإنساني؟ Apa ciri dari kesempurnaan insani ini? قال يكون سره وهو باطن باطنه باطن روحه، يكون سره مع الله تعالى في قدس اللاهوت، وهو تجلي أوصاف الألوهية وصفات الربوبية، يقال له اللاهوت، فيكون مع الله في قدس اللاهوت بسره. Dan orang tersebut sirnya dia, sir itu adalah batin dari batinnya dia.
batin daripada batin orang tersebut, dia senantiasa menyaksikan kesucian Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat ilahiyah, dan hatinya dia bersama al-mala'il a'la di dalam سر مع الله في قدس اللاهوت وقلبه مع الملأ الأعلى وهم من أصناف الملائكة في أعلى الملكوت، والملكوت عالم الغيب ما وراء الشهادة والمدرك بالحواس، فالمدرك بالحواس عالم الملك ووراءه عالم الغيب وهو عالم الملكوت. Dan disebutkan di sini bahwasanya hati orang tersebut akan bersama al-mala'il a'la, halayak yang lebih agung, yang lebih tinggi, yang lebih mulia di derajat malakut yang tinggi. Malakut tersebut itu ada alam yang bisa dirasakan oleh seseorang daripada alam al-muluk. Nah, ini alam yang tidak bisa terdeteksi, itu adalah alamul malakut yang sulit untuk terdeteksi. وجسده في عباد الله مع الأخيار والصالحين من أهل الله في عالم الناسوت أي عالم الناس وعالم الخلق. Adapun jasadnya orang tersebut tetap bersama hamba-hamba Allah di alam an-nasut atau alam yang bersama manusia di dunia. قال صاحب هذا المقام يعبد الله بجميع عبادات المخلوقات. Maka orang yang telah mencapai magam ini, dia mengabdi kepada Allah dengan ibadat semua makhluk. واصل في شؤون الذكر لله تعالى في معية الكروبيين وهم صنف أعلى من الملائكة، يقال لهم الكروبيون ويقال لهم ملائكة الصفيح أعلى الملائكة. Dan dia di dalam berzikirnya kepada Allah Ta'ala itu, berzikirnya itu bersama kaum malaikat Al-Kurubiyun. Al-Kurubiyun itu adalah kelompok malaikat yang tertinggi, yang mana para malaikat-malaikat yang tertinggi tersebut dikenalnya Al-Kurubiyun ataupun juga Ahlus Safih. وفي تسبيحه وفكره مع الملائكة المقربين. Dan di dalam tasbih dan tafakurnya dia bersama para malaikat-malaikat lain yang dekat dengan Allah. وفي عمله وشكره مع عباد الله الصالحين. Di dalam amalan dan syukurnya dia bersama hamba-hamba Allah as-salihin. وفي ذلك قالوا كم شخص تنظره حاضرا وروحه في العلا تجول. Dan di dalam yang semacam ini, keadaan ini, itu dikatakan oleh ulama, berapa banyak engkau menyaksikan orang-orang yang nampaknya ada hadir bersama engkau, tetapi hati dan fikirannya itu sedang berkeliling di alam yang lain. وذكر حقائق عجيبة في هذه المعاني هي ذوقية ولا يكتفى فيها إلا بالوصول إليها، الله لا يحرمنا اللحوق بأهلها. Dan diisyaratkan di sini dengan makna-makna yang sulit untuk diungkapkan dengan kata-kata, sebab ini adalah sifatnya cita rasa dan tidak bisa dijelaskan hakikatnya kecuali kalau kamu sampai di fase yang luhur itu. فنكتفي بذكر هذا وممكن المرور على الخاتمة للتبرك بها نسردها سردا من يقرأ. Dan cukup sampai bahasannya di sini dan kita lalui meloncat langsung kepada al-khatimah untuk mengambil berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu wa ankum al-khatimatu la khilafa baina adh-dhahiri wal batin wal awwali wal akhiri wal syari'ati wat tariqati wal haqiqah wa bayanu dhalika anna syari'ata ahkamullahi allati kullifa biha al-ibadu li-ta'ati lahu wal inqiyadi inda isbatil asbabi wa iqamatil intisabi liyukhrijahum bihukmi syari'ati min zulmatil hawa wat tabi'ah bijtinabil manhi wa imtisalil ma'muri fi jami'il umur wa tariqatu as-sayru bitilka syari'ati ila Allah ala ma yustata' bil khulusi bil ikhlasi ila Allah fiha wal inqita' wa tabarri min ar-rukuni ila al-asbab wal kauni ala al-intisabi liyakhruju min quyudiha wa hududiha ila matla'il judi wa manba'il jud wa manba'il wujud. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur wal haqiqatu tajallil haqqi bi nurihi ala 'abdihi bit tahqiqi bi ghayati at-tanzih wa dhuhuril wahdaniyyati bila ta'tilin wala tashbih. ولنوضح المثال في نسبة الأعمال فإن الله خلق العبد وقدرته وعمله بقدرة واحدة فنسبة العمل إلى الله حقيقة ونسبة إثباته للعبد بإثبات الله شريعة وعمل العبد بقدرته مع شهود الفعل من ربه بلا منافاة طريقة
قال الله تعالى وما رميت طريقة إذ رميت شريعة ولكن الله رمى حقيقة. ويقول العبد أصلي مثلا لله شريعة وأصلي بالله طريقة وصلى الله لي أي خلق لي الصلاة وجعلها نسبتي حقيقة. ومثال ذلك الإنسان له جسد ظاهر وروح حيواني ونفس ناطقة فنفسه الناطقة في الظاهر تنافي جسده الظاهر من كل وجه لأنها نورانية لطيفة مجردة عن الشكل والكيفية بضد الجسد في ذلك والروح الحيواني برزخ بينهما فيه من كل منهما وصار الجميع إنسانا واحدا. فكذلك الشريعة والحقيقة مع الطريقة دين واحد ومعنى جامع كنسبة الأعمال إلى الله وعبده في عمل واحد لأن القوة لله جميعا وإليه يرجع الأمر كله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم وهو على كل شيء شهيد وهو بكل شيء محيط وهو على كل شيء قدير. ألا إلى الله تصير الأمور دنيا وأخرى في كل جود ووجود وشاهد ومشهود. فسبحان الله الذي أظهر كل شيء بنوره لأنه نور السماوات والأرض ولولا نوره المحيط بكل شيء ما ظهر شيء فهو أظهر من كل شيء فلا يتوهم أنه مستور أو محجوب لأن المحجوب مقهور وهو القاهر وإنما حجب الخلق عنه رؤية أنفسهم وظلمة أكوانهم المحيطة بهم. وهكذا الأمر الإلهي في قدرة الأعمال وغيرها من الصفات والأحوال كالسمع والبصر والكلام والبقاء والفناء والجمع والفرق والثبات والشتات والزمان والمكان في الذات والصفات. وربما سبق إلى فهم المنكرين والجهال نسبة القوم السالمين من اللوم والزيغ والضلال إلى الميل إلى قول أهل الإلحاد والحلول والاتحاد. فحاشا الله وحاشا أهل الدين والعلم واليقين والكمال بل من أنصف وتقرر عنده ما ذكره أهل العقائد في الكلام على مسألة الكلام في قولهم القرآن كلام الله محفوظ في القلوب مسموع بالآذان مكتوب في المصاحف غير حال فيها عرف ذلك واعترف به وكذلك ظهور عمل العبد بقدرته الحادثة التي لا تأثير لها مع نسبة الحقيقة إلى الله فالعضو مظهر قدرة الله في خلق الأعمال كالمصحف والحروف والآذان والقلوب مظهر ظهور كلام الله فيها. وهذه العلوم مزلة أقدام أهل الإقدام فكل من لم يستقر له تمكن في علم الأحكام مع علوم الطريقات ومناهج الحقيقة بعلم وذوق واحتكام فالأولى به التوقف فيها وعنها والإحجام وما يدركها إلا من نور الله قلبه وهذب لبه وشرح بنور اليقين شرح صدره بنور اليقين وشرح بنور اليقين صدره فصلح في الله أمره وما كان ينبغي ذكرها والخوض فيها على هذا البناء إلا لمجرد التشويق إليها والملح لها والثناء وأنها كنز الغنى وأولى من كل الأمور بكل اجتهاد واعتناء لكن الأولى بها الستر والحفظ الخاص والاختصاص بالخواص أهل الذوق والإخلاص. وأما في العموم فالأولى التظاهر بعلوم الظاهر خصوصا علم الكتاب والسنة والاتباع وترتيب الفقه والتصوف عليه وتزيينه به وتشريف الأسماع فهو أبعد عن الابتداء في اتباع الرسول وأقرب إلى الوصول إلى تقويم الفروع وتأسيس القواعد والأصول فيكون علم الكتاب والسنة علمه ورسمه والتفقه في الدين همه وفهمه والتصوف طريقه ووسمه والحقيقة كنزه وسره وكتمه وليكن هذا آخر الأنموذج وختمه والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. قال أن الله خلق العبد هذا الإنسان وخلق سبحانه وتعالى عمله
وخلق قدرة هذا العبد على العمل. الله سبحانه وتعالى خلق هذا العبد وخلق العمل الذي يعمله العبد وخلق قدرة العبد على العمل، خلق الكل بقدرة واحدة وهي قدرته سبحانه وتعالى. إذن فأي عمل من أعمال العبد نسبته في الحقيقة إلى الله لأنه الخالق، ونسبته إلى العبد لأنه المكتسب، وقيام العبد بذاك العمل مفوضا فيه الأمر إلى الله معتقد أنه من الله طريقة، فالأول حقيقة والثاني شريعة وهذه طريقة. وذكر لنا مثال قال الله لنبيه محمد: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. في غزوة بدر حمل ترابا من الأرض ورمى به في وجوه القوم فما بقيت عين من عينهم إلا دخلت منها أثر. قال الله: وما رميت بالطريقة أنت تعتقد أن الله سبحانه وتعالى هو الذي وقف. ما رميت إذ رميت شريعة، أنت بالشريعة رميت، حملت التراب ووجهته نحوه، ولكن الله رمى حقيقة، خلقك وخلق قدرتك وأوصل هذا التراب إلى أعينهم، فالحقيقة هو الله رمى، والطريقة ما رميت، والشريعة إذ رميت. وما رميت طريقة إذ رميت شريعة ولكن الله رمى حقيقة. إذن لا تخالف بين الظاهر والباطن ولا بين الشريعة والطريقة والحقيقة، لكل من عقل ووعى، والله يرزقنا عقلا وفهما ووعيا. Intinya bahwasanya Allah Ta'ala menciptakan hamba, menciptakan makhluk, dan Allah Ta'ala menciptakan untuk hambanya amalan yang mereka lakukan, dan Allah menciptakan kudrat untuk hamba itu bisa dapat beramal. Dan disebutkan bahwasanya, dicontohkan tadi, antara tidak ada perselisihan antara tariqah dan antara syariah dan antara hakikah, sebagaimana disebutkan, dicontohkan di dalam Al-Quran, firman Allah Ta'ala: wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Dan tidaklah engkau melempar, ini adalah tariqah. Tariqah, engkau tidak akan mampu melempar apapun. Saat Nabi Muhammad di perang Badar itu, beliau mengambil segenggam tanah dan melemparkannya, dan saat dilemparkan tidak ada mata musyrik pun, melainkan pasti kemasukan daripada debu dan tanah yang dilempar oleh Rasulullah. Maka diawali di dalam ayat Al-Quran: wa ma ramaita, engkau tidak melempar. Ini adalah tariqah. Dan juga idh ramaita, tatkala engkau sedang melemparnya, itu adalah syariatnya. Walakin Allah rama, dan hakikatnya adalah sesungguhnya yang melempar itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma aktub lana al-qabul wa anilna ghayat as-sul wajma'na bi sayyidina ar-rasul wa dha'if al-khayra ya maulana li Surabaya wa Jawa al-Sharqiyya wa baqiyati biladi Indonesia wal muslimin bi fadlin minka ya mutafaddil wa tawlin ya mutatawwil تدفع به الآفات والعاهات وتحل به كل معضل. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا منان يا كريم يا الله، أغثنا وأنقذنا وطهرنا وصفنا ونقنا وأوصلنا إليك، وخذ بأيدينا ونواصينا وقلوبنا إليك أخذ أهل الفضل والكرم عليك يا الله. لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين، وبارك اللهم في القائمين على هذه المساجد وعلى القائمين على العلم والعمل، وارزقنا وإياهم الإخلاص لوجهك الكريم والصدق معك، وبارك لصغيرنا وكبيرنا والرعية والرعاة والأمير والمأمور في كل الأمور في البطون والظهور. لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين يا حي يا غفور يا قوي يا قدير يا عليم يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اجعل هذا المجمع مذكورا في العالم الأعلى بخير ما تذكر بمجامع محبوبيك، واجعله مذكورا لأهليه في البرازخ وفي القيامة وفي جنة دار الكرامة.
من غير سابقة عذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب ولا توبيخ ولا عقاب يا رب الأرباب يا كريم يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حي يا قيوم يا الله. أصلح لنا والأمة الشأن كله، واختم لنا أجمعين بأكمل حسن الخاتمة، وعلي درجات المؤلف عبدك عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد بالفقيه، واجمعنا بهم في دار كرامة ومشايخه وتلامذته والأخذين على المتقدمين في هذه البلدة من الأولياء التسعة وممن والاهم ومن أحبهم وممن سلك مسلكهم ومن أهل لا إله إلا الله. اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجمعنا في دار الكرامة، فيا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضع فضلا وإحسانا ومنا منك يا ذا الجود والفضل الأتم الأوسع. ونسألك الفرج المسلمين والغياث المسلمين وتحويل أحوالهم إلى أحسن الأحوال، ودفع البلاء ورد كيد أهل الكفر والزيغ والضلال، ودفعهم عنا وعن أهل لا إله إلا الله في جميع الأقطار والمحال برحمتك يا أرحم الراحمين. بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. والمنتقل إلى رحمة الله الحاج مختار والد محمد جمال الدين، يغفر له ويرحمه ويتجاوز عنه ويجعل قبر روضة من رياض الجنة ويثبته بالقول الثابت، يجمعنا به على درجات دار الكرامة ويخلف في أهله وذويه وفينا وفي المسلمين بخلف صالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ولأهل التوجه والإرادة الصادقة والطلب بالرغبة لهم الإجازة في هذا الكتاب وتأمل معانيه والعمل بما فيه وفي كتب الصالحين وفيما حوته الخلاصة من الأذكار والأوراد. من كان له رغبة وإقبال وتوجه وصدق أجزنا منكم في ذلك. يا ربنا اعترفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة. ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين. يا ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سوء بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهل بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهل. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد الذش الصحب والحمد لله في البدء والتناهي. بنية كمال العافية والشفاء واللطف الحبابة شريفة شفاء بنت حبيبة حسين الحداد. صفية بنت محمد شفاء مكتوب هنا. صفية بنت محمد الحداد ومرضانا ومرضى المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه Yes.